Kandi ori omujungu. Kwonka ku otakora introduction, wika watubambura watubambura. Nobody, nobody, niwe wenka. Abandi n'abafere bijwire obuyaye. They want money tibatakorire. Batekyerizo rije bakure. Nobody, nobody, niwe wenka. Whoa. Kantunture. Nondo tuntuze. Ahori naendo ije. Oye kwasa kiri neki. Nondo tuntuze. Mburo turondware. Akagera akagera akagere. Kakutamburire wakagere. Akagera kanda akagere. Rukundo yitu amara. Are you ready? DJ. Next song. Kahunzire. You're my dream sweet, take my dollar. I love you. Akao, akao. Elvis Sunshine, producer Nyandi, Kansala. Omurungi nkamubugana aha rutindo rwangaro wenda yakuruka yambakura ebigambo byanyeziba nanye tiwakunzire nkamuhereze rukundo eri kurugomba sherekaga mama rukundo yekomba. I wanna be everything, baby, tell you. I wanna be your night and maker. I wanna be your chubalo taker. I wanna be your real boy. Eteje amaguru n'amanyanya ebitere biri kugenda embeho n'enyito mbiri kwona horikarika wunzire. Genda okumenanye izuba ryarenga nyongera nyongera ah, ah, ah. Urira nyongera rukundo yawe ngumeriwe. Abantu nibenda ngo urukundo yitu bagipfumure barikakankomangwa nibenda ngo urukundo yituhereraho abantu ni Kenya rufite bine rubaju nibenda bakunde mesiye amashemerero. DJ, DJ, tutere umushuro kwanza. Riding your nyashi, don't make lose control like nothing. You're sweeter than nanas, womi wa sugar sukari na nanas together. Every day is a weekend, every night is a party time. I wanna say, baby, rotate it. I go down, let me do that. Every day is a weekend, every night is a party time. I wanna say, baby, rotate it. I go down, let me do that. I do, I do, I do that. I come one for me, baby, do your children. I do, I do, I do that. Come one for me, baby, now. Eh. Grandmaster, come on. I said, everybody want make a body go straight up. You mean when get it, chocolate, baby, don't stop. You make sound so fast like a gun talk. Take me down to the dance, show me the dance now. Give me the vibe now. I know you wanna do me like a band control. Now you're my señorita, mamacita. Shake it, break it, wine for the daddy. I got the money, you. And no weekend, we got to party, you. Come the daddy, you. We chop the money, you. And get Jones, come what you wanna get. Every day is a weekend, yeah. Every night is a party time. I wanna see baby rotate. I go down, let me do that thing. Every day is a weekend. Every night is a party time. I wanna say baby rotate. I go down, let me do that thing. I do, I do, I do that thing. I come wine for me, baby, do your thing. Let me say do, I do, I do that thing. Come wine for me, baby, now I do that thing. It's a party time, show me what your mama giving one more time. I go spend on you more cash, just do it on me, I go give you love. The way you riding you nyash, go make lose control like nothing. You see that that nana, see what me wash go sukari. Akapita bakinze mbarumbira mu reggaeton natachimanyi bamutagatifu wazito didimilwa life cause I'm staying alone sasa yadula wetunyumiza no you do ebingi binyuma tunabakone bigi atakimanyi kwegenda wali muswingiri nga pasita gwesembera wano nkusabira zoleyera nkabwetula wansi nawo kalire nze lwakumasita mba mukika kyafugita tulika mbaluka kirako nelikopita DJ Birabo bamaanyi ba Zax Reggae Music. Abaana bapromisinga neza. Yeah, this morning, one more time. I've been searching for you from the day I met you, girl. And you seem so sexy. Yeah. In the bedroom, I like the way you pose it. In the bed with you, my love. Sexy body, my baby. Oh, you got it all. I wanna take to Dubai. One more time, like a fast shopping ride. I wanna buy you Ferrari. Yeah, yeah. You deserve it all. I wanna take to Dubai. I'll make a fast shopping ride. I wanna buy you Ferrari. Yeah, you deserve it all. Would you give me a romance? One more time, would you give me a romance? Would you give me a romance? Cause I need a romance, girl. Could you give me a romance? Cause I need a romance, girl. Would you give me a romance? Cause I need a romance, girl. Boy, tell me where you move, baby, man, go crazy. Yeah, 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 could you give me a romance, girl? Yeah. Ah, could you give me a romance, girl, girl, girl? Yeah, yeah. I wanna take to Dubai, make your party shopping price. I wanna buy you Ferrari, yeah, yeah, yeah. You deserve it. I wanna take to Dubai, make your party shopping price. I wanna buy you Ferrari, oh baby, you deserve it. I just give me a romance, what you say? Yeah. Ah, could you give me a romance, girl? Yeah. Ah, could you give me a romance? One more time. Yeah, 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 yeah. They call me no one peace. Mugiya ahabw'enshonga omubiri ogwanje niwo gutereza okuhangwa nokira abandi tikurunda ruri oine bingi byona bibatenda tihinda kikwingana. My princess, my princess, my princess, toraweza. My princess, my princess, my princess, toraweza. Urizorikoriwe ebyokunda byakwizayi omuzire amacunda okunda kakurinda orwanju n'enkayano utoruka wezanira aheru kwira otatina nindindo kwirukanduho ukwanyakira oyezakwera abarigitomoka ngo bakatunga nitwe wezahumura okuhangwa nokira abandi tibikurunda rundi weine bingi byone bibatenda tihinda kikwingana. Tora, tora, tora weza. My princess, my princess, my princess, tora weza. Tonya, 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 babatenda bitonya batwire hayo ntakabazirere twamiro lyayekoramu eshahwe yigwire nintekamu turinde kyona kyekingamu oya Izeraika. Izeraika. Se osisikaire obutaza muno osisikaire osisikaire obutashakari osisikaire osisikaire obutaza muno osisikaire osisikaire ekikubya myaka osisikaire bitu nokikunda iwe notukiza ki titwarikweta bado Twaba tukasinga ebyapa kandi za motoka eh, obusimu twabutwara twarya akakafuna ngu tuze omu kigambo eh, just just back to back eh, just just back to back eh, eh, Sikiire obutaza munda osisikiire osisikiire ekikubya by'engaro osisikiire osisikiire obutaza munda osisikiire yakateekamu akasente kirigori yakapeshura. Jamaa Oyeshereka amabanja ekigambo niyo answer iruka byona bitakushanga omuka gari on road gari over road twena turi abarodi emwawayizo mwemwe akakawawayizo mwemwe atuwawayizo munachiweza kuwabira watajiri wawe. So amazina ni nako bagita Israel y'umushobozi wa Western mwabari muri kwakira Western Music. Mazima. Kandi ubuzima rero bw'ubushobozi wa Western Club nikatemba paka osisikire uko kiri. Shout out to one MC Afro in the party konga yakuri abantu. Yes, sire. Welcome, welcome. Egi ni Nkore Media TV, kanyowe ndi ZJ Beyazin, Serebu wa Mbarara. Of course turi aha ahari Nkore Media TV kandi egi ni Made in Mbarara nk'oku orikugireeba. Made in Uganda nanye nasharamu eriizooba nti kankore ndikunywa akashera ninga shi ekifunguro nimanyisa eki oburo wabushigisha okatamu enteezo nokikyenga ekintu ekyo. Of course ninkora na Osman ninga shi Offsavage. Eriizooba ni Made in Mbarara nituba nitupureyinga music ya Western Uganda over 70% niyo turikuba nitukora. Abantu nibaingi eriizooba we had a lot of performances, we had a lot of abantu abaija omu party eriizooba nibaingi munonga. Nk'oku orikureeba omu background ogwo ni Roy G Ruganisi omwana waitu wa niwe turikuba twine kandi otakayebwa Made in Mbarara is always happening at Sante Bar buri izooba erya Monday. Egyo egi ey'okureeba njwire eri izooba nibagyeta Sante Bar Rukaya Fest Season 3 n'ekuba eriho Orwakana oru ebiro 27 n'okurya enyama throughout as you understand you know maama nituza kuteera party naiwe nobaasa kuguma noijaho every Monday niho tukukorera kandi nobaasa kutahirira aha offices zaitu za Nkore Media hariya aha Lukwago Plaza Room number 79 nohikaho hikaho tukuhereze copyright iwe omweshongozi munonga copyrighting music yawe ofunemu esente kandi nyenda tutandikireho Iceman DJ Alberto 43 MC Shukura niwe ari aho kandi nanye nimba ndi waho of course nyenda tutandikira abantu abahikaho aho ka brother haroki haroki. Kyekiro akabi. Ori steady? Ndi steady bro. Ninkureba washemererwa. Kandi kanobikyenga braza. Amaziina gaawe. You understand my man. Yeah. Bagambire abakutureeba ahari Nkore Media. Yes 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 abari aha Nkore mwena abari aha Nkore Media nabaramutsya amaziina ni Kaganga Fashions kandi no izooba n'ery'okubanza aha Sante Bar twashemererwa na Made in Mbarara. Niho turikuba nituteera. Eh, niho turikuba nituteera. Eh. Ah, Kaganga Fashions, iwe nooreeba concept egyo eya Made in Mbarara neemanyisa ki aha nkurakurana y'endongo yaitu kandi iwe nka fashionista orikukoragana na ba artists neeba neemanyisa ki? Ah, nk'oku nkubaasa kubagambira egi eshaaha, okurugiirira eki naareeba n'eki ntwire nimpurira. Nashemererwa munonga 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 kushanga ngu egi TV narishi egi night neyamba abaana ba western Uganda artists abari ahansi okubaasa kurugayo kugira ki to upgrade their talent okubaasa kwihayo talent zaabo abakiri ahansi. Na muno muno abeshongozi abakweta ba upcoming artist okubaasa kurugayo kumanywa nabo bakaba ab'amaani. Akaganga Fashions orikuba nakwenda nakushanga nkanka? Yes, nyowe orikuba nanyenda nabaasa kunshanga omu rurengo room number K17 nari shi waaba otabaasize kunshanga aho, nobaasa kunshanga ahari all social media platforms ninkoresa Arnold Kaganga nari shi Kaganga Fashions. Enamba y'esimu nayo neeba eriho aho. Enamba y'esimu ni ziro mushanju itaano, seventy. 82551 kandi noba nonterera nofuna emyenda yoona itwe turi aba papasire itwe nitutunga I get you bro reka nkuhereze time oze kuhavinga fun indani wija n'abantu bawe mushemererwe mushemererwe of course made in Mbarara Beazinise DJ Celeb wa Mbarara Rukaya Fest orwakana oru otakayebwa kwija kandi egi ni Nkore Media. Ngu bikore byona kwonka otakigyeza kwetenzya yeah man of course tukiri aha made in Mbarara egi ni Nkore Media TV kandi Beyazinize DJ Celeb wa Mbarara ninkora na Off Savage Honarebo DM Swaga na bari omu production of course eshaaha egi nyine aha Derrick Events Derrick wagwan? Wagwan bro. Hariho ki hariho ki? Ndi fit. Ori buterevu ahari Nkore Media n'omurundi gwawe gw'okubanza kwija omu Made in Mbarara? Eh, omurundi gwangye gw'okubanza eriizooba. Wabishanga ota? Abaana baine vibe, abaana baija omu bwingi. Twija na tiimu yangye, nyine Chris, DJ Chris 43 Effect, nyine Lukman, nyine Frank UG. Twija kukureebaho. Nindeeba tiimu yoona waagireeta, nindeeba DJ Joe, Chris DJ, oba mutwiniire puraani ki hati? Ah, turimu nituteeka mpora mpora nitwenda twatandika kukora tukore ekintu kirimu amaani tuhindure aha nkora tureeba noma kokuba nooza omu field noona oreeba abantu nibakora bata so kokubareeba obeegyeraho oyenda at least okore ekiri different aharibo buri kimwe kyona eki orikuba nookora nooba nooyenda hakiri kibe na difference kugira ngu omuntu yaakira agire nti hakiri ogu omwana akozire ki atairemu amaani haine eki yaakoraho. Iwe, iwe nka event organizer ninga shi omuntu orikuhostinga event, noreeba ngu concept egyo eya Made in Mbarara nemanyisa ki aha ndongo ya Western Uganda nkaimwe ba event organizers? Amazima gari ngu Western music nimugiteera gye, nipromotinga music yaba, nipromotinga brand y'abaana ba Western, ekikweta ngu twine solidarity omuri Western Uganda. Nitwenda tukworeke ngu nitubaasa kukora Something different tukahika aha level kushanga mbwenu itwe music nibagiteera internationally. I get you. Mbwenu kankureke ohavinge fun coz wija kucakara. Wakyetegyereza okyandeeba ahari Nkore Media TV turi omu Made in Mbarara. DJ Alberto 43 niwe ari omu kyoma nobasa kwerekayo aha kamera. MC Shukuran niwe arimu nakitabura aho kandi tuba nituzaana music ya Western Uganda over 70% of course nkoku okutureeba nikwo tukuba nitukikora every Monday. Era Yes alright notinde bari Nkore Media TV ni Beazi nize DJ Celeb wa Mbarara. Of course turi aho made in Mbarara kandi otakayebwa ngu eriizooba twaba twine activations eza tugende mu kikade Nile special ebikoze ka nyowe nyowe nayenywera akafunguro eh nayenywera akafunguro speaker Eseho. eh wasiiba ota Nasiiba gye Mister Biazini, nashemererwa kuba aha Nkore Media mazima. Egi ni TV yitu. Engine TV yitu ndabakunda munonga mazima mwebare kunkunda Biazin personally nyowe ninkukunda nk'omuntu oine personality nungi munonga webare kuhereza. Amina amina so Mister Speaker twagyenda directly atugende mukikade ahakuba za ziri activations kandi mwije omu made in Mbarara tugende mukikade banza otuhereze highlights ninga shi what is it all about. Tugende mukikade ni concert narishi ni event nanga show ekwatagaine n'ebyeshongoro byaitu ebya ira na n'abeshongozi baitu abatandikireho kweshongora music ya Uganda abagibandize so tugende omu kikade nene celebratinga abantu abo ababandize kweshongora omu industry omu western na na omu central n'omu Uganda yoona yes so nyo that's why that's what tugende omu kikade is all about. It is happening when? Tugende omu Kikade is happening on 13th of May at Hotel Triangle kandi twine abeshongozi baitu ba burengye bw'eizooba kuruga hanu omuri Mbarara twine Sister Charity, twine Rasta Charles, twine Prossy Kankunda, twine Lady Mariam Tindatiine, Twine Akik Romeo naruga Fort Portal. Twine MC Kashekye niwe host. Twine MC Kachina nawe ni host. Twine MC Omubaranguzi ogwe ni comedian naza kuba natushasha turikuzina ekikade. Kandi show yoona abagyemereire aha mutwe Afrigo Band bamara emyaka 48 barikweshongora. Bakuteera engoma. Bakuteera endongo. So hati nibaza kuba nibagiteera live aha Hotel Triangle ebiro 13 by'okwakataano. Nitureeba wa mentioninga nitureeba nitumanya ngu ori event organizer kandi wa mentioninga amaziina maingi g'abaana baitu ba. Tugire ngu is it the reason why you had choose to come and do activations omu Made in Mbarara? Exactly egyo niyo nshonga nkuru eyaturetera kukora activations aha tugende omu kikade aha Made in Mbarara aha Sante Bar ahabw'okuba Made in Mbarara ne promotinga ebyeshongoro 90% ebyeshongoro byaitu by'omu Western nanga ebya Mbarara so nikyo twasharamu kwizira tukore activations aha kandi ekindi kintu n'okugira ngu abeshongozi abakuza kweshongora tugende omu kikade Abeshongozi batano boona n'ab'omu Western. Yes. Niyo nshonga nkuru ahabw'enki twija kukora activations aha. Kandi nituhagirwa abantu baitu ba Nile Special. Nimara twine Nile Breweries, twine plant ab'okukora amarwa aga aha niyo omuraro. Nikyo twashemererwa kwija kuba naimwe. So Nile Breweries abakutuura bari Nkore Media eshaaha yoona eine kwija ekaza aha table na Nkore Media. Bakasapotinga Ankole Media, bakasapotinga Made in Mbarara ahabw'okuba aga amaarwa nibagakorera aha nigaruga omu River Rwizi. N'agaitu g'eihanga. Mazima. Ninkwetegyereza. So sipiika, twaba turimu nitumariira, omuntu okwija okwetaba omu show ya Tugende Omu Kikade nayetaaga ki? Eky'okubanza, show yoona ni VIP. N'omuntu araashashure ordinary ticket naaza kuba aine entebe. Ni VIP show yoona kandi ordinary ticket n'emitwaro ebiri, VIP n'emitwaro etaano. Twineho na platinum table n'eya million emwe eriho abantu ikumi neiziraho ebyokunywa nk'ebyo ebya Nile special, nk'ebyokunywa bya Coca Cola n'amaizi ga Rwenzori ahabw'okuba nibo ba sponsors. Kwonka omuri byona tuhagiirwe na naba MTN. I get you everywhere you go kandi MTN egyo yo mbwenu n'eyangye nayo nimba ndiyo okwo okukimanya. Sipiika na ninshaba oyongyere kweta abantu kandi oyongyere kubamanyisa ekikukira kubaha aha Made in Mbarara. Abantu baitu boona abari omu Western Region abarikutureeba aha Nkore TV nitubeeta mwije muhagire ekintu eki ekya Made in Mbarara. Made in Mbarara ni theme night erikuba aha Sante Bar buri Orikubanza. Nehagira abeshongozi nari talent zaitu ez'okuruga omu Mbarara nari shi oburengyerwa izooba. Naaba ori Kabale noija nibakuheereza platform y'okweshongora aha Made in Mbarara. So mwije tuhagire ekintu kyaitu. Nimureeba abandi bakatutsiga kwonka naitwe hati turiyo nitwija. Turimu nitwijiza n'amaani maingi munonga. Yes, mazima. Of course orikundeeba naitwe tugende omu kikade nka Kore Media nituza kuba turiho. Because we have to appear, twine kubaheereza ekintu ekirabe nikiba kiriyo nk'oku twayehaireyo kugira ngu Feel Ankole. That is our theme by the way. Feel Ankole. Feel Ankole. Mazima tugende omu kikare is going to feel Ankole. Weewaawo webare munonga orikundeeba ahari Nkore Media ni Beazi nize DJ Celeb wa Mbarara kandi kiri Right, turi aho kandi party nibagyeta made in Mbarara. Of course twine aha beautiful pretty gorgeous. What's up? I'm good, how are you? What's your name? I'm hot hot. Who? Hot hot. Bashaija no nobyehurira ota nobireeba ota? Everything ebintu biri 50 50 actually. Gati na gati. Nokira kwija omu made in Mbarara eh? Iwe vibe eri omu made in Mbarara ey'omuntu otakaijiremu nomugambira ki? Aferirwe bingi that's it. Kat kat. Ati of course noreeba ebaara eijwire that's one. Um, ni bingi by the way, ni bingi, ni bingi. Beautiful like that. Eh, mboniire ekyo niyo nokimanya. Hot hot. Ninye hot hot wa Mbarara by the way. Hati iwe nogambira ki omurebi waitu wa Nkore Media orimu nakureeba? Ningambira buri muntu weena arimu nandeeba n'arimu natureeba every Monday agume aije omuri Made in Mbarara Asante Bar coz ninteekateeka ab'okuguma omuka nibaba bafeereirwe bingi. You're smart wajwara gye. Ntuura ndi smart munonga. Nakureeba wii. No so nibyo ebyo omuntu otakukira kwija aha nofeerwa bingi munonga. Yes ni Beazi nize DJ Celeb wa Mbarara kandi egi ni Nkore Media turi omu Made in Mbarara niho turikuba nitukiteerera every Monday. Yebare! Yes alright nokitureeba ahari Nkore Media TV ka turi aha Sante Bar niyo turiho egyo eshaaha kandi made in Mbarara niho tukuba nitukiteera every Monday kandi nk'oku orikutureeba ku okuri aha gang yoona tujwaire Sante Bar and More Rukaya Fest Season 3 2027 April 2023 egi nekuba eri festival n'okurya enyama ekikuru twagamba ekigambo Rukaya omuntu weena oratambwire arikuza Kampala Namanya ekikumanyisa nokurya. What is going to happen nakubaho ki hanu ya TV y'eihanga. Yeah, thank you so much. So, Lukaya Fest has always happened. It's our event here. Sante Bar, I think Sante Bar is more known for Lukaya Fest. So, it's going to be a third season. Tubaire twakozireho season ezindi ibiri. People who have been coming here know. So it's about eating meat, meat which is different for them, from the meats you guys... Different from what we have been tasting. Exactly. Because this is special from those Lukaya guys. Abantu abarikuzaka, abarikutravelinga, you know what it means. Wahika hariya. Wagamba ekigambo Rukaya nitumanya ngu n'enyama. Yes. And so it's meat. It's about meat, drinking, dancing, everything. It's going to be music. Artists will be around, the best DJs around the city, the best MCs. So it's gonna be fun. You guys come, you'll experience it. It's gonna be fun. Yeah. We are seeing this is season 3 right now, yeah. As I speak. What will be the difference? Someone watching us, ningo muntu season 2, season 3. Yeah, of course this is gonna be big, bigger than the other seasons, because seasons ezindi tubire sitakukira kureeta abeshongozi, but this time we are bringing in artists. This time abeshongozi nibaza kuba bariho, ba DJs bakutusabura omu bimba, and then another thing, obundi tubire nitutandika later, but this time it's as early as 8 in the morning. We shall have started eating meat. Yes. 8 a.m. 8 a.m. Eating. Exactly. So orwakashatu n'obu twakurara tutariire. N'obu mwakwenda N'okukyera tukunena. N'obu mwakwenda kurara kwo orwakashatu, orwakana, you'll be sorted in the morning. 8 a.m. should be here eating. Yes. So when we talk about entrance fee, is there entrance fee? No, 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 no. It's free entry. Buri omwe naataahamu nk'oku arikwenda. This is a place for celebrations, for God's sake. We can't charge anyone. No wakuba oine omukoro gwona, birthdays, whatever, we don't charge for the venues. Just come. This is a place for celebrations. Yeah, so omuntu weena ahu arayendere nabaasa kwija atandikireho okugashuura okunena enyama nekuba yahire ekikworeka ab'enyama nibakwija orwakashatu. Orwakashatu nibarara. Actually rero orwakashatu waaba ori aha nooza kuraara oriire enyama. Yes. Nimba ndi aha kandi nyowe aha kontarugaho. So twagaruka twagaruka aha madam as as a CEO of Santi Ban Mbao this made in Mbare ei turimu right now kitandikiire aha. It, it has been rare kushanga ngu Western Uganda amabaara nigapureyinga music y'orunyankore for more than 4 hours. Eki nikimanyisa ki kuza kureeta egi idea kuba oba Alberto niwe yaagikuhaire ninga niiwe waagimuhaire? Eki nikimanyisa ki? Well, twembi tuka we advised each other on this because nyowe nkahika Mbarara ndiku expectinga kushanga Mbarara barikuteera ebyeshongoro by'orunyankore just like when we are in Kampala people play Luganda music and they are happy eh? Ahika Mbarara nashanga oruganda rurungi even MCs nibahika aha stage and they are speaking Luganda you know so egi concept ku yaizire it was the best and we sat with Alberto and Kigozi we talked about it and it's really good we are seeing the results and it's really nice so we are enjoying it. So there are results. Thank Kore Media, Western UG, nitwe twine itafaari. Exactly, thank you guys, you have really done a very great job and we are behind you in everything. Thank you so much for pushing. It's, you, you can see it, it's gonna be a very big night. Very big night. Because right now, is it even 2 months? It's not 2 months yet. But you can see the turn up. So So we are hoping for the best and we know it's going to make it. We are going to make it. Yeah. Ahakuba naitwe nk'abakugikoramu, ekirooto kyaitu nitwenda tureebe egi siteegi eri kuriya ife ahu emotoka ziri. Turikupureyinga Made in Mbarara. That's obvious. That's obvious. You can see it already. So. So uh, hope n'omukama niwe omuramiza manager noza kunyikiriza ebiro biri kwa mukaaga I have a birthday on my birthday I want to show the influence that we have nkaitwe abantu abari omu ndongo in, in fact Alberto 43 had already supported the idea I want to show an influence and I will be giving out reflector jackets in a way of ensuring safety on the road And on that, on, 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 and, and to add more on that, ensuring safety, we can, uh, we can inform more about Made in Mbarara and Sateba. Yes. What do you say about that? And I'm, I'm humbly requesting for your support as Santeba. Now, just expect my contribution and my support. It's gonna be big. I'm not going to say it here. That will be between me and you. Trust me, we are behind you as Santeba because you guys have really worked with us. You guys are good. So we have to support you as well. If you come with a good idea, I'll be a bad person if I don't support it. Trust me, I promise I'm behind you and I'll do the needful. Well, wow. Call more. I, I want you to add a voice, call people to come on, on Rukaya Fest. Please, please, please. I call upon everyone watching now. Don't miss Lukaya Fest. It's gonna be fun. It's, it's gonna have anything you can think of on a party. It's gonna be a big party. Eating, drinking, dancing, everything. Just come. Guys, utagambira amazina gawe madam. Oh, amazina ganje nibanyeta Brenda Tuhaire. Yeah, niyo mwitira Sante Bar. Yeah, so Yes, thanks so much. Manager, koora abantu baje. Koora abantu baje. Mujje bangi, mujje bangi mu Lukaya Fest olunaku lwakuna ennaku z'omwezi 27 nga bwe mumanyi ebyaffe kusanyuka, kulya na kunyumirwa. Ono omumanyi ebikorwa bye bingi ebigambo bitono. Koora abantu baje. Eh, abantu beena nitubeeta orwakana mwije turye enyama ya Rukaya ba DJ ba MCs performance zoona ziriho just free interest you come through mwije kare tusembure. Of course ogu ni Mavado Styles munywani w'abaishiki munonga nako kankarabyo yes Beazini ZJ Celeb Wambara orwakana oru mwije orwakashatu twayenda twije turaare aha nikwo kiri? Eh, twije orwakashatu turaare aha orwakana turye enyama tugaruke turaare aha turugaho orwakataano 3 days of course of course every Monday nituba turi aha every Tuesday Sante bar is always open 24/7 you can come have fun enjoy Eat, drink, do everything. Beazinze Jesse Rebo Wambara Nkore Media TV, Feel Ankore. Off Savage niwe ndikuba ninkora nawe kandi tushangwa aha Lukwago Plaza for better services. Come through. Mukama nakora. Yo, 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 yes, all right, of course. Tukiri aho made in Mbarara kandi eri aha Sante Bar niho tukuba nitukiteerera every Monday. Tikikugira party nogireeba noshusha ngu nibwo yatandika. Eshaaha ei nkugambira ni shaaha 11 z'ekiro. Kwonka nooshusha ngu nibwo twatandika ofu. Nga akabbo kakola akabbo kakola so kati mukole wano space mukole wano space What you say? Take up ekitwijo. Okay. Uncle Speaker. Emitwijo eri nkahi? Webare kushaba. Naye nga walina akabbo bayaye bakakowa bokka. Nze mbadde nsaba kansala Amoni abayaye bakakowa bonna obaggyeko akabbo. Gano gayaye gakakowa tegampise na ku miceere. Galabe bonna basiraamu. Soko toka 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 wewe. Eh. Kansala Amon toduka. Mukama abawe omukisa. Ngenda.